Oh, hello. Oh, eh. Nangli hem si do ma ho non? Oh, kalang. I. Nangli dak Singhason constituency along nangli kopi arpu si non enbomlo ne ho? Neli non enbom abang ke ta enbom pusi chipu nangkoklo jo, non mai APHLC alongsi dopo, ason thakthaklo po jo. Mati neli abang ke sodak ta apor kadure pen ajok amat. Tongdunde ta arjiding-olo setame pini pen amat ke party pen ta ajat complain ta neliphan nangli nangdun nangnelo ajat lo pu ta nangpupe amatsi. Non amat ke neliphan finance a ene ke kedunde ta arjiding chu hoihoilo ma, kethom bak dokoklo, ha CC along ta do ho, a PS along ta do pu an amat, singta min thing abang ke la Singhason along abang ke, Singhason CC along abang ke financier lo lapen te Diphu LA pen abang ke organizing secretary pusi neliphan non amat ke nangpekponbom. Oh, nangliphan aphrang aphrang meeting along nangthek longver nanglitum Solo Song pen ta nangli Indu Singhason pen ta kangtang kring APHLC asong along klembom dambom nangtheklong he seta. Laso dak penang an nangtheklongle arji keding do lasi neli nangliphan ning oi ri hon arjudetpo. Neli kematha abang ke non abang ke alangli arpu do-an ta iri bulo ba mate Central Committee pensi alangliphan kopine son ho responsible enponpedet ma, lapuson si neli nangkarjuji pusi neli bang along contact ansi nangliphan nangchingki kangtung si neli phone nang call he. Non abang ke neliphan abang ke la nanglitum nang-arjulo, neli nangche-share detpo seta chipatu det henu neliphan ta keklang tangdaklo po jo. Neliphan Central Committee pen ta nangsorse. Oh, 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 oh. Committee pen ta neliphan nangsorse, neli si kedun apor avedet pen amatsi neli dun-ik-edet. Kopine keduk kesung dokok ma nang? Neli akeduk kesung abang ke lapulo je damtang an setame pu chisongdunbom vangbom, chisongdunbom vangbom si pini arni an setame lapusi dodunbomlo setame akeduk kesung kengdet abang ke party along kengdet abang keduk kesung ave seta methang ta ke apor kadure lapen te keso ta dokoklo, kesung ta dokoklo. Lapulo jo. Amat bihek ta jangre amat la mumar atum aphan ta kachelang nang ajat lapuson amatsi la mumar osomar atum aphan haihui ta kachelang nang lapu amat osomar school kachethondun kachevandun. Kalang tema, nanglitum. Amatsi neli ta apor abang durelo lapen te pi pen alam abang ke ningkreng barikha lapu nangkele pen ajok barikha apor lo ke sai kachetiki apor lapuson dokoklo, amat neli ta dun apor avedet lapu anchot. Ta kali. Nangli men kopi miyong te ho, neli ke nangli tingni thudetlo. Neli men ke Mirsim Singnarpi pu. Mirsim Singnarpi di. Oh, kalang. Nangtheklongver aphrang aphrang neli ta mai meeting along he di. Te non so ke nangli penang kedunde arjidinglo ma ante ho? Neli abang ke ningkan isi ko haihui abang ke avelang he, seta lapu ningkan isi lo pule chekal chelakha de seta hinunelo. Lata APHLC aphan ning ke-oi lagi dunde ta kali. APHLC pen nangkesor ta kali lapen Central Committee pen nangkesor ta kali lapen neliphan ap kosonlo pupo. Hang responsible nangke-enponpe pu ta kali neliphan. Neli methang pen amatsi apor avedetlo amat sodak abang ke ok chepadu me muchet lang pu amatsi neli kadokave aphan ta neliphan hem along an setame nanghumri vangvang seta neli lapusi chethandun amat. Oi, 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 sodak chorolo. Keso tame thu-u-edet lang apor jo. Oi, oi, oi. Nangliphan chorolo la nangli dothip lang pulo he jo. Pen long apor ta nangliphan chorolo he. Laso dak te nangli la APHLC asong non Central Committee punon, LA punon, CC punon, PS along punon, charvo sai dodo apotsi nangli non ke sangkoklo ma pusi neli kamatha lo he. Lapu hai akacharvo sai abang ke asap asup kacharvo pen abang ke chepekengponbomsi damtang an arni ta opposition party pulo jo. Lapen te APHLC pulo, lapen te song kimi pulo, song kimi ta song vanlo pule hokdet ta hinune ma pu neli matha dam kangtang atenglo pulote. Kalang lo APHLC asong abang ke. APHLC amonit lo pulote rat det atum o ador thepiklo pusi monit atum nanglakhalo. Kalang lo, ako aman ta pilo. Aman teng ta pilo. APHLC atum ke lam ta ningje thekser. Kalang. Atum ta lason si nangtiti. Kalang, kalang. Nangli pi party lo APHLC pulote yok ta unsupport abang avelo. Kalang, kalang. Full support lo. Ante neli laso angbong pen nangliphan arjudakji lapen nangli ta patu tipen pen thandak tha, laso dak penang an APHLC angbong Angtong Engti lapen akaprek la Central Committee Sar J.I. Kathar atum pen pina alam kechapangjar do he. Lasi laso aputhak nangli ketheklong pen nangli ning kebidundun lo ma la APHLC asong aphan? Lake neli paturet pusita rat chini. Rat ta lule. Lalo, lalo. Rat ta lule pusi isi pen pudamlo pulote lake kachepere aso abangke batai isi kali batai hini kali chepekeng aphan abatai dopiklo. Tongbong pusi chepekeng non pulo alanglitum si, lapu ili aphan sitame komatne pen kachingki kachetonte along sitame nangpekeng ponlo. Lapen ili arta kejum atum si arta kebat atum along sitame chepebihek pensi alam kroi nai pusi ning oilak adim ta oi-edet pen neli ta klemdunbom damdunbomlo. Kalang. Laso ateng nelitum aphan nangpakeng pon ateng pulote alanglitum si keng paprangpik nai pusi neli pudam lake kasorsar ta kali kero ta kali. Leader atum abang hedi. Lasi neli pudamji la Angtong T. Kathar sir pen la ilitum amaiphu Sar J.I. Kathar IAS retire. La, tum angbong alam abangke pini kali penap kali kadokave ta theksarlo lake. Kalang. Masi damtang an sitame kengpo penang an keke ason do-an sitame pakeng ponbomsi pini arni lapu-an aningkan jo. Non an abangke keng unji ma kekeng un-e ma ning kebidam kedokok abangke. Komane content creator to ho, mane YouTuber tang ho, lapu haihui atum sitame APHLC ke avelo, regional party ke avelo pusi bang ekdom lam arjan bonai atum bang bonailo lake. Neliphan nangkachinine inglong atok anu atum haihui sitame ha West pen sita, East pen sita, Nilip pen sita, chini chini atum ke neli ta neli arta jumhek pen sitame bang kesarsar atum haihui pen sitame phone number nang-endun ajat po neliphan nangputa nangkeng ne atum do Nilip nihang asor sita. Kalang. Amat neliphan nangpudun. Je nang ta penang an pen kachepedukdun abang philo pusi pini arni virji rangrang apor sita nangli laso alam abang nangli dip thip po ma, pekengdundelo ma, ma pekengdunji ma, pirthe alam dongthip pen nangli pakengdunji aphan bor-i un-elo ma pu an neliphan phone nangkori abang do. Oh, laso aputhak nangchingkibom ke di. Nangchingkibomlo sitame neli abangke nani live ta damde, nani lapu ta nani reels ta neli osomar ta thekthe, selam ta thekthe, lahai aphan abang neli interesting ta avedet asonlo he. Theklongle ni, theklongle. Amatsi nangliphan, nangli non neliphan nang-arjulo, neli laso alam abangke neli nang reply detpo. Oi to. Apotsi laso alam ka-reply along pen neliphan nangkarju atum an sitame laso alam ka-reply along pensi alanglitum chinidet tahai po. Lalo. Kopulo neli keperedunpo. Neli vet keperedun pen kosonlo kechunpo. O nanglitum alam ta ithebak arjuji ma pulo he. Nanglitum klem rapet, rapet nangli ha komantu pen keklemlo, o kopi aningkan pen miyong te nangli keklem? 2019 penlo. 2019 pen 2026 anlo mati ho. Lasi neli la abang kipudun kangtung abangke ilitum amaiphu Sar J.I. Kathar sitame. Neli Angtong Ingti aphan ta henope kope, ilitum a J.I. sir ta henope kope lapen ilitum APHLC along klem rapet dam rapet leader atum an sita, nimarli ikmarli atum an sita, pinso arlo leader atum an sitame ladak ke keheno yok ta ave. Ave lalo. Sitame apo kejokdun atum, komatne atum ke amuk atum la-an apoisa kerung pen chodet, la-an apoisa kerung pen chodet, lapu pen apoisa kerung pen chodet pu pen chengloklo de, non chipudam-etlo pute lake jok aphan ta lepo. Kechebok thaplo. Oh, ta laso apot abangke leader atum lake choche. Oh, oh, oh. Lake ko-an mati ilitum ha 2019 pen aphrang ahut ko-an songbom vangbom ke ilitum jok ta poisa ave. Isi alam, for example, komatne arloso kapinam sakuri do pensi dak income nangchijordunpo seta hala sa pinam sakuri pensi loan dolang, aja dolang, lam pensi asomar aso hem isi chepengreng, na APHLC along kevar mo dopo. Kalanglo, kalanglo. Komatne atum ke apiso atum sakuri dopo, apinam atum ladak income nangchijordunpo, apiso sakuri pensi chopo ma pusi bar dopo lake ave. Kalang, kalang. Amatsi lapusi rungbomlo, rungbomlo, rungbomlo sitame others party atum ta nangjoklo lapen ladak party isivet atum an sitame kachingki chethan kachetonte pen ilitum rat aphan Kalang. Komatne amonit ke ri chimung chingdonte ason tholo pusi lake leader atum abangsi labang control nangji pusi neli pudamji. Ahoklo. Jok a-leader ta APHLC a-leader atum jok a-leader ta poisa chongte abang. Isi alam lo he nani suri pho throk lapu haihui abang nani chongte pachet pachat dopo lake komatne atum duk lo lahai abangke lake nangnelo lake party along lake. Kalalo chip. Neli pudam abang. Neli chongtipdunpiklo, ma neli chodunpiklo, ma kachitun-e dokok pule neli son kaningje kali lake, rat ta chini lake. Kali. Neli ke Komatne akhi chodet pu ta ave, komatne akhi si la-an pin si ne chodet amat pini ne nong juno neli thang alam ta ave neli. Party poisa pen neli chodet pu neli ave neli ke. Oh, la. Lapen jai sa un neli ta ave neli ta, neli ta ba ave, bang ta neliphan ta sundar, bang ta neliphan ta nangrap mo ave. Ako nangrap mo ave pu ta neli chepakente. Kalang ti mani kalang. Avedet pusi nangrap thekthedetlo, party ingtang nangpo, nangchesong pame nangpo, kemang ason an chun nangpo, la-anchot neli akemang ke thangta kali. Kalang ni kalang. Kalang. Sita non chipu damji pu abang ke. Oi. Angtong Ingti pen J.I. Kathar eklai nangdoji ma nangdode ma. Jongsi rat aphan chinghon pulote ilitum asar J.I. Kathar sitame ilitum aphu lo, ilitum apo lo, ilitum amaiphu lo ke alangli henlo. Apotsi alangli si kadokave penta rat aphan matha pensi kebi kethe mate rat aphan alangli along kacherapdun pulo ma Karbi Anglong arat aphan matha do pulote alangli ning isivet aphrang ateng nangchesong rap lin rap rappo pusi neli abang ke ning chethelo. Nanglitum aning kehang abang ke lason nangpo. La nangpo, nelitum aphrang ateng nangchesong nangpo, tang kring nangpo. Lapen te non alanglitum neliphan aning nangpo-oi nang de. Neli pini arni sitame lason arpu nangpi nai. Neliphan lason nai, neli lason nai, neliphan la-an nangrap, neli chohanghe pin lang. Oh, oi, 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 la, la. Neli chohanghe pin lang, bang ke tian mentune sungdet boidet ahut lote bang ta nanglang de. Ahok si nanglangle pu neli pupe. Oi, oi, oi. Nanglanglo. Sitame ekdom neli si hajar hajar lakh lakh si chongthuidet lapudet pu ta neli ave. Ave, ave. Ati ta neli chota choche. Muthe party abang ke lake damtang ason chesongthip nangpo lapen chesongthip nangpo. Nangpo, lasonsi nangli abang ke ning hang hedi. Oh, neli damjui pu ta neli pupe. Chesongthip nangpo, nangchesong rarap nang, vang rarap nang, puthot ekdom jengtoi jengni nangchesong rap len rarap no, aphrang interesting pik. Kalang te mani. Lapen te laso party along non kopi koson ne neli ke chinine ma neliphan ta komatne nangchongthui vivi, komatne lam kangdet lam kangthe nangpu vivi pu abang ta neli ave pusi APHLC ke ingthir-et asong pusi neli hok damlo. Lalo. Mane kaprek aparty atum heno-o pu ta neli pupe. Halatum ta mesen tahai po, heno-o tahai po, ma ilitum APHLC along ta me-o tahai po, henodak tahai po sitame neliphan jongjong kengdet abang ke. Mane ta neliphan lam kangdet lam kangthe jok ta neliphan nangchepanang chek abang ta ave. Kalang te mani ahok. Apotsi neli ke ingthir-et aparty pusi neli hok damlo lapen te inut chepaduk rup abang phi. Kalang, kalang. Kehai pi me kring lengpi pu dolang. Hala pen non pon ta dothip lang. Oh, non asinam ta chevoi thu-et anlo neli ta langdam thekthe pin lang, ning chereng nopik hala aphan ta. Oh, oh. Non pudamlo ta lang methang sitame katherak nang ason dokoklo. Kopi apot ne. Katherak nang ason dokok mane pini arni ke APHLC ke nangkevirpo pusi jok ta ningje hur mati ason kaprek. Mane, mati. Party kachesong pen tame keduk kesung kapaheme pajari ta pholo seta pini ta dothip seta aparty abang pini judrang rang ason mate chekak khun ason laso apotsi alangli ning koi mate katherak dokoklo he. Dokoklo, labang. Mane, neli det delo, alangli det delo, jok atum. Oh, lalo, lalo, ti. APHLC aphan ning ketherak atum an ke lapuson si kangting. Kalang. Kangting ajo nangkemanlo pusi chingsom chomchom atum an seta chethan prelo. Kalanglo, kalanglo. Apotsi laso pachethan longledetji apot. Amuk J.I. Kathar, John Ingti Kathar pu, alangli amahang avedet an sitame. Hala ahut nangkeja kemesen kehai si kehai helo. Kalang. Nangka nangkejalin abang kemesen. Pusi anong padonang. Lapen alangli amahang dote ahut le pahai ra ke-un-e adim an pa-un nang pusi jok ta alangliphan chesongdunlo. Kalang, kalang ti mani, ahoklo. Lapen te neli jongjong kematha dam ta, lason kemathalo. Apotsi, kalang. Thilot amahang avedet pen sitame nongme le pachepon longnang, pacharju longnang pusi neli pudam. Kalanglo, ne nang le ahirjume kipi abang ke. Neli ahirjume kipi kangtung la chot. Kalanglo. Neli J.I. Kathar sar henopik pu ta neli pupe. Kalang te mani, ahoklo. Amuk, ho dak amuk Tuliram henopik pu ta pupe, jok aphan ta pupe. Amuk BJP party puno Congress aphan puno seta keme ason an ke ilitum mesen pusi pudun nai. Kalanglo, ahoklo neli. Kaheno ason an si heno pu, opposition party pu ma mesen ta heno. Heno ta mesen pu ke opposition pu ma oppose ra la ta chokche neli pudam. Kalang, kalang, kalang. Laso apot abang mote mo mentune nangli upload det tahai, upload le det tahai he. Upload det pulote labang ke neliphan abang ke lai nangkangthoi ke neli ke 100% lake ekdom bad comment si vangpo. Kalang te mani seta amuk. Dak ke kaningje ke juno ne ke badu aphan asor sar si ke. Amuk henopik amuk abe kedun pusi, kisuman arat atum neliphan nangjong pusitame. Kali, kali. Neli kipudam abang ke Tuliram Ronghang henopik puta amuk MP, amuk CEM, EM henopik ta neli pudamde. Nelitum, ilitum kachesong ra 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 anok bepo, ilitum aje ai sar ta henopik pu neli pudamde. Kalang, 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 solang. Amuk, hok sarkiri henopik tang ho, ho, amuk te Raja Tisso henopik neli pudamde. Heno thai jai melo ti ilitum party along ta. Kalang lo, kalang lo. Kemesenji aphansi kengkam nangchejor raprap lo seta la apu jokdun atum ta amuk ke la-an a-crore chidil det, amuk ke la-an a-crore chicho det, amuk ke la-an pensi. Lapu tangho, lason tangho, laben tangho pu. Lahai ke kali lake. Nangli ta choche, neli ta choche. Choche lalo. Lake kechoji kalisi, rungpo, hadak konane program thepik. Hadak program thepik pulo ke. East West Dima Hasao le program bi pusitame Dima Hasao abang bi bidet tahai dei. Yo, East tangho, West tangho, pini ke lapu tangho pulote lahai apoisa aphansi pachechok pachethenglo. Kalang lo tema lalo. For example lo nangli abang ke, oh, pupo, non neli abang ke dak nelitum a-constituency along meeting thepo bi, for example alam lo dei. Amat, o ik sa, neli ke po, pini neli si meeting ene sama dordedetlo, nangli abang neliphan poisa nangparam tha mo, neli la-an atarik nangchipipo. Nangli ta nang-arrange dun tha pusi. Neli nangchoramlo pulote laso keramji apreng ta lahai ketu pensi, emethang pensi tupo un-elo te lahai kerung, lahai pen imi pensi pachechok pachetheng bomsi ilitum East West ke si pachoi bomlo lahai poisa pensi. Kalang, kalang. Lake kecho abang ave, lake majok le dan aphan ta neli so sarsi. Pichun bomlo, rat akam aphan hedi. Rat akam aphan chun bomlo, komane ke akhi chevar lut atum ta dolo. Dolo, dolo. Komane ke ekdom apreng arvo dojeng yang atum ta dolo. Dolo tema lalo. Komane ke komane along pen ramdet chitu thekthe, social media along post pidet ta dolo. Kalang, kalang. Lake kopi pulo pute social media apharman, to la APHLC apharman aphansi therak nangkok kachetong ta dolo, sung nangkok kachetong ta dolo. Kalang. For example lo, nani dordedet poisa ramdetlo, chipi thekthedet, la ta post plumi ke mane atum ke chipi thekthedetlo pulote. Kalang, kalang lapu. Lake ahok alamsi neli pulo. Kalang, kalang. Te seta non abang ke lapu hai katherak kesung, mane kapran chituru atum ta dolo, komane ke tangka poisa chevarlo atum ta dolo pusi lapu-an akesung angbong pen. To pura ilitum ajai sar abang ke alangliphansi ilitum arta ke-ongnei ta ahoklo, alam ta ahoklo, alangli pen abat atum do tahai mene sitame non ma kamaiphu ke alangliphansi ilitum ta mane peng ta si pibomlo pusi neli puthot kachiningri thuji abang ke rat aphan jinso ra puthot Angtong Engti pen alanglitum iklai vet dora aphrang ateng nangchesong non lapen te Angtong Engti sar sitame ilitum ajai sar kipu ateng pen aphulo ma itum maiphulo pusi alangli kipu ateng pen sol arjura ma hala ilitum ajai sar ta neli su, ne sulang apotsi kamatha thekthe ta dokoklo, arta kejum pen lo pusi matha apotsi rat pen kamatha logot alangtum iklai vet nangdopo pusi neli abang ke kachiningri thu padikrim lo. La Angtong Engti abang non APHLC pen alangphan cancel detlo di. Lasi non alanghin pen Angtong Engti nanglitum along nangchethan ma, mate kamatha chini ma, alangli puthot jongsi APHLC asong pen chehang thulo pute kaiteng amang keklem thuji aphan lason nening hang dolang pu alam ta birta nanglitum chini ma? Kachini ateng lo, mek hini pen theklor lo, ili pen kachingki long ateng lo, chingki longledet sitame statement kelong ateng pulote lapulo. Oh, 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 oh. To apor si nephan nangkene chevang thu non pu, nang pu, pulote. Oi, oi. Alangli abang tame, laso apotsi song akimi abang kamahang pathek thu therek lo, kanghong. Long ateng abang ke lason lo. Mane nangchehang thulote, klem nang pulote, lasi, oh, nang kaiteng ason klem thuji pu alam lo. Kachonghong thulo. Jongsi, non thu jonni jonthom angbong along le jongsi kene thuthedet pute pathekdet tahai ma pathekthedet tahai lo he. Mena abang ke. Tame isi alam, jongsi nangchehang thu pulote neli chevang thulang pulote, rat atum kopilo ma alangliphan ka-support pi atum alangli Angtong Engti aphan kejong thuji abang ke arleng ethe chitin kok ma. Alang tong president chitin kok ma. Lale chohang, vang thunoi pu chongduk thu nanglang ma. Lasi ningje ke rat atum ke. Oh, lalo, lalo. Lasi ningje. Lapu kalidet nangpo di. Isi alam lo ilitum ex-player pro lo lake ilitum Angtong Engti abele kedun rat pu kali, puta kali de. Kali, kali, kali. Lake ilitum alam lo lake, non, for example, alangliphan ex-player pro, non nangliphan ex-player pro. Aman nangli bang, hang heta dun ret, dun ret, dun ret ke. Hai hel mate, select hui lo. Sitame ex-player pro ta, thule thot, toi, thule thot ta do ni. Toijui avelo nangphan ke amuk chinine Angtong Engti ma lo pu haihui sitame edit tahai lo ma ahok tahai lo de. Kan sitame alangli abang chevang thubomlo. Te oso kali mati hala ta. Lalo. Pu masi lapu ke chokche. Lasi lason apotsi ilitum abangke Angtong Ingti sir aphan ta chepe bihek ra non iphong abangke pusi neli ta chiningri thulo. J.I. sir aphan sitame neli chepe bihek pen ta alangliphan ta chiningri thulo. Deng thu nangpo. Amatsi kevangji lang arni abangke kedamtang ason ketangtang ra. Kini deng thu nangpo. Isi alam non BJP atum ta ekai dingpi laso party pensi nangdopo. Puke. Kali mati. Kali, kali. BJP atum ta remthudet pulote, pu APHLC aphansi mo ke akha thu nangpo. Akha thu nangpo lalo. BJP atum keklem un-e akam ta APHLC atum ta mo haidet pote APHLC atum ta nangpapleng thuno. Lalo, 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 hok lo. Non ta iklai vet dora nangchesong thulin rap rap asonte. Oi, oi, lalo. Neli pen chenglok jongjung arap atum an sitame akar-i lahenlo. Oi, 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 toni. Neliphan phone call pen nangkipu ateng pulote. Oh, oi, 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 la Angtong te hedi. Oh, oi, oi, ta tini. Angtong si pen J.I. Kathar sir abang cheme nangpo iklai vet nangtum ekdom chingthoi chingni ekdom nangcholi non, nangdamli non, nangklemli non. Oi, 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 lalo ti mane. Ekdom kebi kethi aphrang ason ekdom jengtoi jengni ihi toi toi ihi nini he. Lalo ti mane. Nangpo pusi rat atum abang ai chairman abangke non ke lasonsi kipu. Oi, lalo ti mane. Jongsi J.I. sir sita laso party pen alangli chamhang patheklo pusi, hamhang pathek tangtang men chimen vang ta nong pado nang amatsi. Labangke neli pudai pu abangke pangtang thu nang, lapente pangtang thu vek nang, lapente nangchesong lin rap nang iklai vet dunoi. Oi, oi, lalo. Isi alam, Angtong Ingti Kathar sir sita non party kimi amhang nangpathekpo. Ningkan 6 mati ke ingtangte lang. Ingtangte ahok lo. Ante isi pen pudampo, hala, amek kepavangtang abangsi la nangpaphrang nangpo ma, non ke-eji abangsi la nangpaphrang, non ke-eji abang aphansi chonghongpo ma. Oh, non arong kevangtang aphansi chonghongpo ante. La arong kevangtang aphan ilitum ke-edet pen ko-an ne laso arong kepavangdetji aphan ilitum la-an akesung lo. Non apor si lapuson alam chihili sai se ako pachilu thu chok lang pulote lake. Nangli neli kali lake. Kali. Ladak leader kachekrong atum si kechokchelo. Kechokchelo. Direct. Lalo lalo ti mane. Si non abangke Central Committee atum an ingkleng si vet do nangpo lapen Angtong Ingti aphan ta nangli choningri ponlo lapen Sir J.I. aphan ta choningri ponlo lapen APHLC asong leader atum an aphan ta nangli choningri ponlo je leader atum an ke ning isi dora aphrang ason athak neja ponnon, klem ponnon lapen rat pathi nangpo, rat isi vet ingkleng si vet do pen Karbi Anglong arat mate APHLC asong akemang abang ingkleng si vet do pute chunpo pu aphuthak la kadokave angton nangli klardak pen kethan apotsi nangliphan ta chorolo he. Lasi neli ahin pen tame nangliphan kurvangthu nangpajirlo. Lasi ilitum kachingki kachethan kacharju aphuthak ke neli nangli pen la-an ke, la-ansi neli rip ik chekpo he. Oi, to chok ik. Lasi,